Hello, hello. Hello, Loki. Alé nyambi oléh. Woi! Sing kéto, nak ngerayu apa ngejok bikul? Lagu, wis. Emang? Ilo, ilo. Ini anak gue kadang kami nak bilang ini mau beli bikul nyinying. Bikul nyinying, ya. Sira bisa. Sumping. Bantal jajauli. Swastiastu. Yé. Tumbén leb ring atiban. Ngatuang gumi corona covid. Liu kocap ring masan covid niki, liu nak polih BLT, bantuan langsung tunai. Yén cang sing uling sekolah covid, covid kanti keterus tetep maan BLT. Bungut kurené lamis terus. Uling pidan kanti jani pelih kén. Pidan sekodian corona, maan ngatur ngayah setiap hari. Sing taén ngoyong jumah, uyut kuren. Jeg sing taén ngoyong jumah. Nyanan pes pecah pulas. Lih ya. Jani corona ngoyong ke jumah liwat di samping uyut masih ya. Nengeng ke jumah. Aliang ke di bepis. Lih. Misi mesindir di samping tiang magending. Luung tutur beliné pidan, dugasé raga matunangan. Oh nguda malénan pesan, disubané raga makurenan, dikénkéné makita mati, yén tuutin isin kenehé, ngelah kurenan sing nekang apa. Sakit pulang. Bayu jani. Apa setengah tuh? Bayu jani tiang makenta, pianak dadua nagih mablanja. Makita ka salon pipis sing ada. Misi mesindir kénten sih tiang tuh. Tadi tiang sing bisa begini, tetapan lo apa tuh tagih? Oh, coba ngejin gitu, Bang. Gaya kan beli. Misi nantang lagi apa? Liang bubuh ke sing idang, kadé sing bisa gede kesau deh. Yén makita bubuh kal beliang, yén makita rujak kal alihang. Nanging yén ngadi nagih lali ka Jepang, ampurayang kanggoang kalumintang. Lacur-lacuran beli dadi kurenan, iluhé sing nyidang liang montor lengis, kanggoang malu iraga kéweh. Né penting uyahé nu tetepaka. Beli kuli luh, gaén beli sing aluh, ujanan belusan, panes beli majemuk. Kanggoang malu luh, nasi misi bé taluh, di kéngkéné maimbuh mi maseduh. Pidan yén kanti abulan, iluh ngidang sai makan ke restoran. Né jani suba malénan, kanggoang malu iluh makan himbauan. Ulian makan himbauan, dija sing payu. Ranang tiang demen, kledak tiang tuni, akéh ibu-ibu sané nonton. Swastiastu. Yén kurenan tiang urin ka pura sing nyak. Sakondén ka pura harus beli baju kebaya. Kain kebaya 2,5 juta. Sandal tinggi 500 tali, makiré ka pura ka sablon masanggul dua. Mau ka salon ya. Di sirahné cak dibungut mau makuan ya. Pesu lé ngangkol-angkol, kéngkén cara nangkal banda, ngantuk semua payas makelo sajan. Jaluk baju kebaya baru, nyemak HP, merek Banyuwangi niku, Oppo. Selfie, jebret. Status kebaya baru mau ke pura, astungkara. Upload ke FB. Jaluk kaman songket, srek selfie, jebret. Songket baru mau ke pura, astungkara. Mau jalan ke pura, srek angkol-angkol, nyemak HP, selfie, jebret. OTW pura, astungkara. Mau jalan jani ke pura, lima hari ngebot, isiang HP. Tengah isiang tas, bantené tiang nyuun. Kita nguliang langsung tapi sing bani. Tiang nyentana. Tapi né ranang demen, sing ja ibu-ibu. Né akéh nonton, lingsir-lingsir taler akéh sané nonton. Napi ngranang lingsir-lingsir jaman pidan banding jaman jani joh malénan. Yén lingsir-lingsir jaman pidan kuat-kuat, bisa berumur kanti 100 tiban. Yén jaman mangkin 70, 75 sampun ngeseksek. Napi ngranang? Karena makanan jaman pidan serba katos-katos. Jukut paku, biu kayu, biu batu, blimbing besi. Jaman pidan, yén jaman mangkin napi beli misi obat, misi bahan pengawet, beli bakso misi formalin, beli baas misi plastik, beli buah misi pestisida, beli kopi misi racun Jessica. Isian idan. Tuni semengan pekak yang surga kopi ngeseksek, dadong kopi kedengkek, dadong dong, dong yang pekak kopi apa jendong jendong cetek sing gitu ya. Jendong sianida sing ulang pekak bisa ngasian, pekak cilengeh, kopi kebus-kebus sing dong dong. Terpaksa ja dadong obat penurun panas, bodrék centung. Udah dong, bodrék dong obat sakit sirah, sakit kepala, ben wani yén dadong sakit sirah, mara bodrék ngono obat. Pas dadong yang sakit sirah né, tanya darah bodrék. Cak-cak ngon bodrék templek kita di kita gitu. Contoh lain, lingsir-lingsir jaman pidan kuat-kuat napi. Lingsir-lingsir jaman pidan lah panak liu-liu, adané bedik-bedik. Yén jaman jani lén, panakné bedik-bedik, adané liu sajan. Contoh, dadong tiang pidan lah panak 11, nu idup ben telu, sisan mati sama gerubuk. Wasang gedé, nasi kecerik, ledak, leduk, ledak, leduk. Sing daun hujan balas lebih truk cedar. Mepaksakan dadong lekat panakné, mulai pekacak, set. Jani ci madan I Wayan Cedar. Motor masuk désa lah panak lima nambah mengikuti. Wayan Kopling, Madé Liting, Nyoman Gas, Ketut Roji. Paling cerik, Wayan Belit tekep pintil. Listrik masuk désa lah panak papat nambah mengikuti. Wayan Sakral, Madé Gabel, Nyoman Balon, Ketut Koncret. Reramané nemuin malin sastra, malin kalender, lekat panakné lintang, bubu bolong, lumbungné rusak, pang sing koné bocor, gaén ngadang. Wayan Agus Gedé, no drop. Pang sing bocor. Cara pisagan tiang dua malen. Kurené ngalih gaé ke kapal pesiar. Beling kurené luh kalian masih. Pas mau badé ulih kapal pesiar, nyakit basang kurené agat yang lah mobil Jazz. Celapang ke mobil Jazz, play bang ke rumah sakit Jazz. Di jalané engsap meli rokok, mereren di minimarket. Pas mau badé uling minimarket, lekat panak di mobil Jazz, langsung gaén ngadan Putu Jessica Market Yani. Artinya Putu lekat di mobil Jazz sampai minimarket. Tapi luar biasa niki. Uling kuning, jaga jarak, pakai masker. Kéngkénang jaga jarak. Kanggoang sing ngidang 1 meter 1 senti. Sing cara tiang lah nyama gini. Ajak ngatur ngayah di penepi siring. Yang lah gerubuk né kan sisan gerubuk mesti. Mai ok nika. Né bungut plésot anu. Hah? Nah. Gamelan. Wah, mara wayah. Kayaknya nyén ngerokok itu bongkahan itu. Ada Abang Man. Nak ci kéné antos-antos né. Ci pesu né sirap-sirap nadak léjak bangun. Kemudian nak kesungkul majengking gitu. Matur né. Mati. Kena kayak gitu. Wih. Mik cek dan ci bangké. Cing itu apa mik sing bisa? Jet ini jelek. Nah, tuh. Nyek, nyek, ah, nyek, nyek. Apa nyek, nyek? Cek, cek. Nyek, nyek, mak, nyek, mak. Ya ampun. Nyek, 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 cek. Nyek, nyek, lu ramé anak AA. Hah? Ramé anak AA. Sing. Hah? Oh. Umian mai ini, ya, ya, anak umian lah. Banjar Selo. Selo. Banjar apa? Eh, yang di luar negeri ada Brazil. Brazil. Ini Brazil. Hah? Hah? Brazil. Oh, Brazil. Brazil. Éwah mungut yang orang itu. Éwah mungut yang orang itu. Kebus mungut ci, kebus. Éwah mungut yang orang itu. Aku ya ampun. Éwah. Mat yang mana ngatur nah? Ngatur. Uling kejeng yang mana ngatur nah ya? Hah? Uling kejeng yang mana ngatur. Uling kejeng main ngatur ya. Oh, sangat. Nah. Inggih Ratu semeton sareng sami sané wénten iriki. Wih. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Benar. Kala ning ibu-ibu sané banget wangiang titiang. Ajeng. Tan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Benar, matur. Ngawang-ngawang. Apa sama aja dong? Saya nggak mau menang. Dija nih di ajeng pura, aduh, Déwa Ratu sesuun. Mak, mak, benar kok, ah, ya ampun. Mulai ngomong, mulai ngomong. Inggih semeton sareng sami sané wénten ring Banjar Berselo. Berselo. Kecamatan Batuyang. Jauh udah Berselo, Kecamatan Batuyang. Eh, iya, ah. Ring Banjar Berselo. Ring Berselo. Utawi bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Melang ini nah munyi yang munyi nih. Karena ngorang yang enak benih nih langsung. Hah? Hah? Oh. Bapak-bapak sané banget wangiang titiang. Kala ning ibu-ibu sané banget wangiang. Jani, Bang. Tan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu. Oh. Sehingga bebenah, oh, ya ampun. Coba, bungut cang buat ini. Tan wénten. Tan wénten. Tan wénten. Tan wénten. Hah? Hah? Oh. Tan wénten. Tan wénten. Manah titiang. Manah titiang. Ngaduk-ngaduk. Hah? Ibu-ibu. Tan wénten manah titiang. Hah? Ngaduk-ngaduk. Wah, ternyata maksud ci ngaduk-ngaduk. Tuh, mau Allah yang orang ngaduk-ngaduk. Tuh. Lu nak sama tuh, Din, tuh. Bener yang orang, tan wénten manah titiang ngaduk-ngaduk. Din, suwet, suwet mengerti itu, dan suwet. Iya, ngemeli, padahal Allah yang orang bebenah. Terus yang pelin yang merebut yang banyak, yang pelin ya. Padahal Allah yang orang bebenah. Tan wénten manah titiang. Yes, bin aja, bin aja. Bebenah, yang aku pelin, oh. Yang bakal yang benar tuh. Nah. Hah? Oh, itu bebenah. Iya. Ci. Au. Iya. Inang ci. Ini nemu ngawang apa? Hah? Nemu ngawang apa, Ci? Ngawang apa, Gen? Ini kan nemu udah Gianyar, eh. Oh, Gianyar. Ini harus bangga aja, ya. Bangga ini dijauh. Iya. Tapi ya ampun, nih. Maksud ci, Gen? 17 Agustus. 17 Agustus? Oh. Oh. Yang lomba di lapangan Gianyar. Lomba ci di lapangan Gianyar. Mewakili kecamatan Kabupaten Gianyar. Itu ada kecamatan Kabupaten Gianyar. Kecamatan Tampaksiring, Kabupaten Gianyar, bungut, cie. Yang mewakili Kabupaten Gianyar. Oh, mewakili Kabupaten Gianyar. Yang mewakili, mewakili apa nih? Lari. Ya. Lari mungut nih, biasa lo, lemah makening. Hah? Lemah makening. Ngeling. Ah, ya ampun. Makening, makening. Makening. Yang juara satu, pura mungkin. Apa gaya, Ci? Bungut kéné orang juara satu. Ini menurut yang percaya, enggak, Jang? Adi sing? Iya, Mas Arwan, Jang mah juara satu. Ampura mungkin, Pak, nggih, ampun, yang orang sombong nih. Yang nak orang juara satu. Tahu. Ini nggak wajib. Salah apa malu, eh? Adi mesti masalah kéné. Yang mah juara satu. Ajak kuda peserta, ya? Ajak kuda anak kolok. Hei, yang Eh, lupa sih. Menjuri, ya? Tak bongol. Nah, Jang. Ayo, ya, nak kalah, ya, Jang. Hah? Nak kalah, ya, Jang. Sing ya masalah aja, Ci, bungut sini masalah. Oh, iya, gén bekaruan anak kolok, engkén bisa magending. Ya, mbak, yang main juara satu, main juara. Mbak, nyeling Gianyar, becang membela. Hah? Hah? Oh. Oh. Ini terus mungut yang wale, ini yang ngomong lah mungut ini. Maksudnya sih ngomong engkén? Yang merasa ibaratnya kok mungut yang paling luwung kan. Yang bisa bungut kéné paling luwung, dadane sing ada lah. Aduh, Déwa Ratu ngaku paling luwung. Maksudnya kan? Namanya lah mungut yang. Hah? Namanya lah mungut yang. Bungut cerci? Ah, ngelahnya. Jangan lihat bungut cerci. Nah, mak lo yang ngelah mungut cerci. Hah? Mungut cerci, oh, beliau nak ngabo. Hah? Wah, mungut cerci langka. Wah, nak ngalih. Cuma ajak nyengok, ini yang om nak, Pak, oh, dari duitnya. Hah? Cuma, oh, ajak yang. Ada nih patuh ajak bungut, cie. Ya. Jet siap yang cuma. Merupin cang kita gemuk, gemuk, gemuk. Bungut ya, kan ini memang walek yang teman, cie. Bungut, cie. Oh. Kalau ini ngalih-ngalih yang cewek, nih. Ada nih paling luwung, paling montok. Apaan? Wah, Déwa Ratu. Ya, ini. Lurus. Tak. Jeder. Oh. Tinggal pilih warna hijau apa oranye. Yang hijau uling taman kebungkul hijau. Ané oranye kedok-bok nih, dong. Pilih. Ayo, Cil. Hah? Yang mana teman nih kali ini ya? Iya. Seimbang, ya. Seimbang, eh? Itu hanya ini. Seimbang. Ya jelas kenapa yang berkumpul jadi satu songeng besar. Oh, wah, apa ngomong ya? Seimbang kan ya, nih, kan. Yang kuat kali cewek sebentar, ya, mumpung yang salah ya. Ada nih lebih cocok, kan nu lebih muda dari Ci. Ah. Ini lebih cocok dari Ci. Iya. Tuh, ané nyeleleng di punya biu. Bu, apa ngajang, Bu? Dalam lah itu. Ada itu. Menyeleleng. Siap. Coba di ngerayu yang nganggo baju oleh. Uling pidan, biu membuah ungu tuh. Orang-orang ini haram itu. Tuh. Ada tutup cilik tuni duri itu. Ah, itu orang-orang yang menengil mungut aja ngotok itu. Ayo, ayo. Mumpung ya itu, Pak, no. Jadi. Cik, kalian bisa mengenal juara satu lawan anak kolok. Lah, ulah, ulah, bakal kalau, ulah, kalau, ulah, ulah. Lagu apa? Bubut, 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 bubut. Bubut, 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 bubut. Lija ada lagu bubut. Nah, ini mumut. Apa? Ubut, ubut, ubut. Ubut gitu nih. Oh. Apa lagu bis, bis, bis? Iya, ada lagu bis, bis, bis. Apa, ya ampun. Apa bis, bis, bis? Ini semangat nih, jangan. Iya, ada grup band bis, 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 bis. Ubut. Oh, di Ubud. Ah, umah di Ubud. Eh, lu. Eh, lubak, kis, kena kis, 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 kis. Bungut cikis. Yolah, abang bungut yang lain. Nah, gitu. Hah? Lagu Jangan rayu lah. Oh, lagu anu apa? Is. Is, is. Eh, cewek, ya, ya, ya. Yang bisa mau nih. Pang kuda aja bawa vaksin. Oh, kan? Oh. Angkat. Eh, tadi saya mau kalung barak sih ya. Bunuh aja juga. Apa vaksin, Ci? Ada Sinovac, Astra. Sepa. Sepa. Ada orang di mana pertama itu sepa. Astra, Sinovac. Oh, Astra nggak kan ngopor. Oh. Kenapa? Sepa. Apa sepa tuh? Oh, yang mana orang lagi? Astra, sepa. Astra, Sinovac. Oh, Sinovac. Oh. Ini yang cuma tiada, untuk bungut kan jelas. Kok tahu anak ke bungut sih, yang cuma dalam, oh. Ini benar ya. Oh. Lagu anu, lagu. Hai, cewek. Nih, cewek, cewek liu. Oh, aneh, anu baju coklat, ya. Tapi ada nih cocok angin, Ci, mah. Iya. Pang mas saya jak memen, Ci, cuma. Ini baju hijau. Mah. Ci ngoyong balik aja, memen, Ci, balik. Lo aman, lo. Iya. Yang aku bunuh, Ci, satu debat, medok. Oh, yuk, yang lang banget. Aku anu. Hai, cewek. Eh, ya, pelok, ah. Weh, tadi negak itu, Ci, aja. Kangen nengil tuh. Cewek nak liu ngece, nah. Oh, cewek, aneh, aneh nganggo baju coklat. Kenapa nganggo baju coklat? Kenapa? Karena rakyat tuh menawan cang. Maksudnya? Kulit cangé coklat. Sing, kulit ci sing coklat. Apa? Klau. Eh, cewek. Siapa namanya? Hah? Weh, gila mau nang. Eh, gila mau nang bungut. Eh. Dasar gitu, Ci, ngomong. Becing, ayo kok, ini lo munyi cang. Swastiastu, ge. Sira pesengané? Ampun, lu gugu bungut banyak itu. Sira pesengané? Nopi gitu nang ngomong, Ci, beknya dan. Eh, dasar. Novi. Novia Kolopaking. Nopi. Nopi. Swastiastu. Lagu anu. Nyengak nyaluk lu. Nyengak nyaluk. Eh? Nopi. Nopi. Hai, Nopi. Memek main? Sing udah nak memek nih. Jangan orang terima kasih bahwa melahirkan bidadari. Wah, iya, bungut. Gimana ya, jam lalinya? Tuh marah kenapa lagi yang lali? Wah, cepat. Hah? Roknya cepat. Cepat. Ah. Is, is, is. Nopi, Mang Eo akan menyanyi untukmu ya. Ya Allah. Woi, ada galak si dengkek si sepak bukan nih. Angkot ada nih. Mang Eo akan menyanyi untukmu ya. Lagu Ubud. Nopi. Hello, hello. Loh, ini ada nih. Dua menit aja. Hah? 2 menit banget. 2 menit. Nah, itu, 2 menit banget. Lu tepuk tangan lah. Wah. Apa penyanyi nagih tepuk tangan? Juara satu. Anu, menit banget. Oh. Hello, hello. Hello, Nopi. Ale nyambi oleh. Wah! Sing nang keto, nang rayu apa ojo bikul? Lagu, is. Ilo, ilo. Ilo, ilo. Ajak je melali. Iya. Ke Pasir Sanur. Ah, kebo. Kebo. Sing ada kebo di jung. Ah, kebo, kebo, kebo. Ya ampun. Apa maksud itu? Kebo, panas, panas. Oh, panas. Ah. Kebo, kebo. Ujang di Sanur ada kebo. Di pasir kebo. Eh, coba oleh ujungnya. Oleh ujung. Lah, jadi ujungnya. Oh, mau olehnya. Oh. Malang lah. Oh. Nah, ini nak jadi. Yang orang kebo, kebo orang aja. Eh, lagi. Ih. Ini orang mau aneh, aneh bulan. Ih, ih. Bulan. Yéning bulan bisa ngomong. Ah, lah, bulan ngelah bibih. Eh, léak sih. Suruh nengil ke bulan lah bibih, agak sing kerinci bungut nih. Eh, ke Sanurmu? Hah? Sanur. Ada kebo. Lanjut lah. Yéning bulan bisa ngomong. Sing nengil di. Cara di lah. Yéning bulan bisa ngomong. Eh, eh. Itu yén bulan. Eh, eh. Pegelang cicang. Huh? Nah? Ih. Oh, ora, oh, yén bulan. Eh. Yéning bulan bisa ngomong. Eh, eh. Oh, oh, ora, yang yén bulan, eh. Eh, léak sih. Eh, yang mau kecil, dia, oh, bulan cungih nih. Yén menorin cara di bulan. Nah, nah, jangan mana? Yén, yén, yén. Yéning bulan bisa ngomong. Eh, eh. Eh, eh. Ini yang jangan Sanur. Sanur, ah. Ada kebo. Yéning bulan bisa ngomong. Jangan kau, Ci. Eh, eh, eh. Eh, eh. Ulang ya? Mana ulang? Udah, Nopi. Ah. Nopi. Yéning bulan bisa ngomong. Eh, eh. Agan bulané sing bisa ngomong. Bulané nak olok. Eh, léak. Cuma orang oh, oh, keliu di bulan gendeng cai. Eh, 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 eh. Benar kan gimana? Eh, eh. Dia nak ngomong, ya. Nah, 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 ulang, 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 ulang. Yéning bulan bisa ngomong. Eh, eh. Agan bulané sing bisa ngomong. Eh, eh. Yén bulané bisa ngomong. Eh, eh. Cicingé pasti kelengongkong. Eh, eh. Itu ada bunyi cicing, eh, eh. Itu cicing suka, orang itu. Cicing ngongkong, cicingé pasti kelengongkong. Bunyi aé. Cicingé pasti kelengongkong. Ijo ada cicing. Oh, oh. Banyak bunyi cicing. Oh, itu. Wah, bunyi cicing. Cicingé pasti kelengongkong. Negak bengong, mabalih barong. Barong. Eh, jani, beliné lakar ngomong. Apa ngomong dia? Ngomong. Tidak sih, ngobrol sama gending nih. Oh, oh, iya, oh, iya, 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 beli lakar ngomong. Eh, jani beliné lakar ngomong. Nah. Ngorahang isin ati pang sing bohong. Bohong. Pang seken beli sing bohong. Oh. Sing perlu nyilih sabuk di dadong. Ngorahang beli sing omong kosong. Oh. Demi Nopi beli bani. Oh. Jani beli ke langit, ke langit beli bulané, ke empok beli bintangé, makejang ke Bang Nopi. Alang rujak. Ijo nang rujak bintang sing main. Ini eneng mah ribet eneng gitu. Aduh, ribet. Ya, eneng ya. Ini apa-apa. Nggak muka-muka ya, Mas. Apa? Apa? Hah? Apa? Oh. Eh, ke sana. Yang mana, mana, mana? Ih, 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 ih. Ke sana, ke sana. Ah, ya ampun. Apa? Ané film di SCTV. Hah? Ané film di SCTV. Film di SCTV? Ah, oh iya lah, iya lah. Cuma kena apa kamal, Bung? Nopi? Warna. Film SCTV. Judulnya Is, Is, Is. Ayo. Cinta. Cinta. Cinta, oh, Allah, Allah. Woi. Cinta apa kebelak-kebelak? Cintaku klepek-klepek sama Nopi. Sayangku klepek-klepek sama Nopi. Bungut ci kebelak-belak. Ngapa, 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 ngapa? Ini bayu, ini bayu, bayunya, ah, bayu kawé. Bayu kawé. Ah. Ah, ini dia dah. Hah? Oh. Nah, iya, ini kapan nih, kapan nih? Hah? Oh. Yéning satya aji tresna, apening cewek beli. Ngombe palu cek, oh, iya, iya. Sing magending apa dari buruh tuh bangun nih? Sing apa tau beng palu cetok kan. Hah? Yéning saja adi tresna, apening cewek beli nah. Iya. Eh, jujur ya. Iya. Ya, ati mau ngikut yang mau eneng. Akan. Ada kena. Hah? Sementara ada aja. Eh, minyak kono ada Mang Eok nah. Mang Eok. Sing Mang Ee, Mang Eok. Iya, nyelek ibar. Sing, yang keleh yang ae. Mang Eok, asal bingung sing tepuk Mang Eok, alih is bubut. Sida bedene sadut po. Nah, ini yang apa? Apa? Dan mak lo di aja nemu, nah. Terus nemu sekarang yang wale, gitu. Saja. Cengeh, Imo. Cina ngudiang nih. Larung, ya. Oh, sekan ada kenal tuh. Sekan. Bang, ini sekan. Ini kene tuh. Ada aja ciman viral. Ini, gede. Oh, ada kapal komplek. Apa? Enak, enak, ya. Ailu hayu pa-apa nyabangin beli. Ya, ya, ya. Wanah, wanah. Ya, mulu ramai. Awas uluk-uluk nah. Is, is, uluk-uluk. Hah? Sanur bo. Ailu ngopi. Pa-apa nyabangin beli. Ailu ngopi, pa-apa nyabangin beli. Sai ngamong ngamreh, ngomong ajen, jen, ora jaman. Alah, yang. Sing pragat gini, Ci. Jadi kene, nah. Kenapa? Nyamuk nih, alah. Sempat. Kuning, sempat. Hah? Hah? Cang kalau ngobrol aja nopi. Boleh? Wi? Ke sana? Apa wo sana? Eh, wo, wo. Betul kan? Wo. Eh, Nopi nama lengkapnya? Nopianti, cang demen je nepuk kawat digigit itu. Hah? Cara adin cang jumah. Eh, iya. Urip ugan tumpak landap, eh. Hah? Mémén cang jumah. Biasaan kan né bebanten belakas, tiuk arit, ugan tumpak landap, lén, iya, motor cang mererot. Motor mererot. Oh, mémén cang bebanten di muka misi banten ada tempeh. Mau mantra lah, Vario, Jupiter, emek. Eh, hah? Emek. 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 Motor emek gede itu. Emek, emek. Kok emek? Emek. Oh, oh. Oh, mau banten mémén cang. Aduh, Pak Ulun Paduka Batara Seni Melingga Linggih Rejeng. Sang Hyang Vario, Sang Hyang Jupiter, Sang Hyang Emek, tulung jabos panak kang di marga mana nénten ipun macelempung. Pas liwat adin cang cara nopi kikene misi kawat peduli. Kawat, eh? Oh iya, ngitung ngejengit, pas ngejengit adin cang mau mantra mémén cang. Ora dupa kulung Sang Hyang Kawat Berduri, sampun songket bungut panak cang. Mana nénten ipun sariawan. Nah, Nopi. Nopi nama lengkapnya Nopi? Nopianti. Nopianti. Ya, anak keberapa? Ketiga. Oh, iya. Dari berapa saudara? 10? Cara bangkung. Anak ketiga berarti mah omang nih. Omang, omang, jadinya omang-omang nih. Mau naci. Maju. Rayu cara biasanya. Lok yang rayu nih. Sing engken. Rayu, Bang. Anu deh. Mumpung, ci sing nawang, kenapa cang ngajak ci medemen-demen ini? Hah? Gumi ini penepi siring kerupuk. Oh, kerupuk? Sekonen raga kena, kenapa nak bisa kerupuk? Ah, kenapa orang, banyak orang yang menemui ajal dan melakukan tindakan yang tidak baik zaman sekarang? Oh, zaman baru. Karena yang diingatkan kita adalah meningkatkan imun. Imun. Makanya iman ini turun. Oh, imannya turun. Oh. Oh, nah, imunnya menaik. Oh. Oh. Nya kali imun, imun. Iya. Imun? Imun apa? Latih yang malu imunnya. Oh, imun guling terus langsung cari dadi. Ada kena, Ben? Nah, minyak, minyak. Hah? Minyak, ya. Cingor tuh. Ya. Bisa gue ada rumah. Apa kadén kelana nih, yo? Mara tuni koné jang tuh. Banyak pengeseksian. Oh, yang mara makarang aja ngorto. Menjadi mau Grubug gumi dini di penepi siring. Kéngkén carané jani. Tuh di ngorto bin dajan umah nih, sun ngeseksian tuh bin bo ada kejet-kejet itu. Sing jadi manusia kan kéné. Beburon, sapi, celeng, siap onyang mati. Tuh. Nah, menjadi ini caranya pang ini gumi ya? Hah? Menjadi ini caranya. Carané, oh, alén-alén dulu apa penyebabné, nyén nawang. Lo nak liu jo, menggeruduk kok banyak ini di penepi siring. Ada ning orang gelem, ada yang orang mencret kebus dingin. Nyungjung mati. Hah? Hah? Oh. Nah, lah ngalit-ngalit pakai ngalit. Ini dunia. Dija kadén ada nak mati, mara dingeh magruduk nyamaé. Terus satu aja. Dagi kita makna galang. Dagi sira? Hah? Batak asli. Sira pesan, guys. Mu. Eh, ci jangan dibagi, Cok. Ci, ibarat pas ngelemang mik, oh. Oh. Dia mulai ya, i. Maksud ci, nggih? Dia ngelemang mik, ya, jarak. Ada gitu? Aku mau palu. Apa, eh? Mau unjuk gigi lah. Unjuk gigi. Eh, jelema. Jelema dah. Lanjut itu, hah? Lanjut apa jalan. Yang ranang umum? Eh, Gus, dija koné ada nak mati, Gus. Yang paling ngalih dingeh oto kepukul sama tepak. Mau. Dia nak mati di semua. Kalau aja, otomu cang lah pernah tuh pingsan kan aja. Akhirnya anak gue kadang kami nak bilang ini mau gue dipukul nyinying. Pukul nyinying, ya. Siapa sih nama asli siapa? Agus. Oh, agak gundul sedikit. Nama Bapak? Rawit. Rawit. Oh, nama Ibu? Ibu, Ibu, Ibu. Ibu. Ini ya. Ibu. Bapak Rawit. Dan Ibu. Rawit, rawit. Cik, bukan saja rawit, rawit, cerita nyaman ngomong itu. Nah, nyaman itu kan, ya, apa nih, yo, ngai panak, oh. Ya, kalau itu nyinying, loh. Saya lebih, itu awak-awak, eh. Dari kostum, kaman selem. Kaman selem. Saput boleh. Saput boleh. Calon pecalang masa depan. Eh? Oh. Wih, Mbak. Wah. Wah, udang nih tuh. Jangan mengkap. Cuk. Lanjutnya nih. Apa alih nang? Oh, anang-anang. Cang mau takon, cang. Kena perawit nih. Apa, apa aja? Dija koné ada nak mati, dingeh merom berubur ke masyarakat, eh. Oh. Bisa gonyang, pukul, bulus, milahan. Dija, Gus. Dong orang di semua. Di Sanur koné. Ya? Di Sanur. Bos. Bos. Jalan. Kok ini gini caranya? Dah jejak. Ya ben virus merana apa aja ada ini. Sing nah. Nah. Oh. Kawan. Kawan, ya. Yang raga bejejak uling malu. Konen mau vaksin, mau ngetor malu, oh, terpaksa mau vaksin. Ya, terus, ya, Pak, anu hilang. Oh. Oh, mau makan. Nah, lebih baik lawan. Pokoknya cida jejak. Ya jejak ke Sanur. Ya, lawan.